Koktwi salni phungni simi Khowaini kainwi juda juda thaio lahar kasujakmani damchisani yagulo lahar kasumung rwsawi naharkha Tipra Mothani adongrok. Patimung hinkhe abo hai Khowai amchaio sopropjakmani patimungo chasal horo Khowai thanani police arrest khlaimani khoroknwi khorokthamno. A patimungono arrest khlaijakha mungsa majra kwrwi twtwi khoroksa borok. A patimungno twino koktwi salo khlaijakmani lahar kasumung. Paithago MLA Ranjit Debbarma montri Tinku Roy bai koklam salaimani yagulo bodolni adongrok bai koklam salaiwi a lahar kasumung rwsajakha. A patimungno twi MLA Ranjit Debbarma tei James Debbarma sakha. আমাদের দুইজন নিরীহ, আমার রামচন্দ্রঘাটের একজন খনিরঞ্জন দেববর্মা, উনি, ওনার মেয়ে, ওনার মিসেস। গতকাল ওরা তো কিছু করেনি এখানে, তাদের নামে কোনো ওয়ারেন্টও ছিল না, বা তো এফআইআরও তাদের জন্য নেই। তো এই অবস্থায় তাদেরকে রাতে বাড়ি থেকে উঠে নিয়ে গেল। আমরা চেষ্টা করেছি আজকে প্রশাসনের বিভিন্ন স্তরে, ইনক্লুডিং আমি মন্ত্রী টিঙ্কু রায় মহোদয়ের সঙ্গেও আমি কথা বলেছি এই ব্যাপারে কথা বলার জন্য, এবং সর্বশেষ আমার মহারাজাকে আমি সবটা বিষয়গুলি জানিয়েছি এবং এখনও জানাচ্ছি। তো আমরা দেখছি যে এটা আমরা স্ট্রাইকটা কন্টিনিউ করার জন্য আমরা চেষ্টা করেছিলাম, কিন্তু আগামীকাল এবং পরশু আমাদের গরিয়া পূজা, আমাদের তিপ্রাসাদের বাৎসরিক একটা উৎসব। এই উপলক্ষে আমরা আর এই হরতালটা আমরা আর বাড়াইতে চাচ্ছি না। গরিয়ার পরে আমরা আবার এই আন্দোলনে আবার সামিল হব এবং দেখব যে যতদিন পর্যন্ত বাইরে না হয় আমরা আমাদের মুভমেন্টটা আমরা কন্টিনিউ করব এবং এর ভিতরে আমরা চেষ্টা করব যে ওনার বাবাকে আমরা ফিরে আনার জন্য। আরেকজন সন্দীপ দেববর্মা, যেটা আশ্রামবাড়ি হালাহালি কেন্দ্র থেকে, ওনাকেও, ওনার ব্যাপারটাও আমরা আজকে কোর্টে আমরা ফাইট করেছি, আমাদের উকিল আমরা নিয়োগ করেছি। আমাদের তরফ থেকে যা কিছু করণীয় অফিসিয়ালি আমরা সবটা করেছি। আশা করছি আমরা খুব শীঘ্রই তাদেরকে ঘরে ফিরে আনতে পারবো এবং আগামীকাল জেলে আমাদের লোক যাবে ওনাদের সঙ্গে দেখা করার জন্য এবং পরিবার এবং তার মেয়েকেও আমরা জেলে নিয়ে যাবো। কয়জন এমনি গ্রেপ্তার করা হয়েছে? দুইজন গ্রেপ্তার হয়েছে, একজন সন্দীপ দেববর্মা, উনি আশ্রামবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্র থেকে, আর একজন খনিরঞ্জন দেববর্মা রামচন্দ্রঘাট বিধানসভা কেন্দ্র থেকে। কয়টা নাগাদ করা হয়েছে? কালকে রাত্রে ওইখানে 11টার সময় এখানে সেম টাইমে ওরা গ্রেপ্তার করেছে। কিন্তু এটা খুব অন্যায় হয়েছে যে তাদের বিরুদ্ধে এফআইআর নাই, তাদের ওয়ারেন্ট কোনো ইস্যু নেই, তাদেরকে উঠিয়ে নিয়ে গিয়েছে এখান থেকে। এটা খুব অন্যায়। অথচ আমাদের তরফ থেকে আমাদের সম্মানিত ক্যান্ডিডেটও কয়েকটা অভিযোগ করেছেন যে এখানে যে বিজেপির তরফ থেকে যে হামলা, এই বিষয়ে তারা নীরব হয়ে আছে, কাউকে গ্রেপ্তার করেনি। শুধু আমাদেরকে বাছাই করে শুধু আমাদের তিপ্রা মথার কর্মীদের ওরা গ্রেপ্তার করার চেষ্টা করছে, এই আর কি। Chini press media rokno belai khe hambai ma rwo. Norok ni bisingtwi chwng chini je kok sajaknai awaimung khlai mamani bagwi. No, tini chwng morning 10 AM ni simi Belphang ni je o jaga barricade points chini 12 Ramchandra Ghat constituency ni wngwi nai kaisa road blockade khlaijak kha. Road blockade khlaimani karon obono miya horo je tong kwchang tongwi tongnai chini party ni active khoroksa warriors borok gwnang Khoniranjan Debbarma, bono without any warrant, without any ko evidence, bono romwi custody o tlangjak kha. Boni bagwino chwng tini road blockade ma khaikha. Sudu omswk simiya, o 12 Ramchandra Ghat constituency no karibo Halahali Asrambari constituency o bo Sanjeev Debbarma mungwi chini borom gwnang no borok greptar khlaikha. Tini je BJP tong kwchang tongwi tongnai lukurokno haino ereng ereng, without any evidence, without any warrant, je romwi tongmarokno chwng chajakya wngwi condemn khlaiwi, ninda khlaiwi, tini chwng o jaga road blockade khlaikha. Tai police proshashan ni je top level rok bai chwng kok salaikha, je aino khlaijaknai tongmani chwng abo jotono khlaikha, tabo o matter court o haisi. Chwng jehetu Goria bo wngjak, boni bagwi chwng 2 din gap rwui nai taisa haino hai chini je khlaijaknai, je chwng kok tisajaknai, obono taisa chwng tisa phirnai. Borok bo to chwngno assurance rwi tongo police proshashan ni hoite je borok chwng bai cooperate khaino samung khlainai hinwi. Chwng obono koinani muchungo je BJP sorkar no, state government no tong tongnai rokno, police proshashan yago twi tongnai rokno, obo hai khe ereng ereng tong kwchang tongwi tongnai lukurokno hotasa ta khaidi, Obo hai khe ereng ereng ta romdi hai si. Hingkai je tong kwchang tongwi tongnai lukurok baidho wngnai, oboni sai teibo birhottom andolono nongkhornani bwskangni salo hai si. Tini chwng sudu matro demonstration hai khe road blockade khaikha, morning 10 ni simi chwng 6 PM jora sini obo tongnai. Judi koyek dini bisingo sini borom gwnang Khoni Ranjan Debbarma no yakar ya khai, tei borom gwnang sini Sanjeev Debbarma no yakar ya khai, I think bwskangni salo Government of Tripura je chalogwi tong tongnai BJP sorkar, borok kwrak jobab jontani bisingtwi mannai hai si. Tai oboni dayi totally responsibility borokni thani no thangnai. Karon borokni yago se police prosason everything, police prosason no proyog khaiwi, use khaiwi tini jebabe lukurokno torture khai tongo, abo unacceptable hai se. Aboni bagwi chwng borokno appeal khainani muchungo, chwngbo peace naio, tongthok chathok boyar naio, hamjak laimung bai chwng obono ma tongnai hai se. Judi obo hai wngkha khe bwskangni salo taibo wngnai hai se. Tini ani gana o tongwi tongo chini Honorable MLA sir Ranjit Debbarma, chini Honorable EM chini sir Suhel Debbarma, tai chini borom gwnang chini Khoni Ranjan Debbarma ni wife, tai bini sajwk, borokni mokolo bo norok nugwi mankha na mwktwi, borok bo khwna haino a jagao je jagao bo tongo a jaga thangwi nainai, tai joto kisu chwng je khlainai tong, khlaijaknai tongmani chini party ni torof theke chwng khlainai hai se. Road block, kaisa issue no twi road block tongmani, tabok to sarik wngkha, 6ta something wngkha, tabok rasta road block tongmani, abo khulogwi rijakha, tabok all types of vehicle, gari kotor chikon jehetu flow khlai mano, tabok kuno issue kwrwi, kuno kirina kwrwi, kaham kheno road khulogwi rijak. Issue tongmani abo court ni tini to jehetu Sunday kaisa technical issue tongmani, abo court order khlaikha, next date o borokno janokjakha, borok aboni bagwi for the time being tini ni bagwi apatot borok yachagwi nakha, abo future o borok tam khainai abo borok siddhanto nanai, tini ni bagwi tini se jora jotono clear, borok tini ni bagwi khulogwi rijakha hinwi saklaijakha. Aboni yagulono lahar kasomung rwsawi naharjakha. Lahar kasomung rwsawi naharmani yagulo Khowai thanani OC sakha. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.